Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang baka selama aku datai becherita kita. Merindang kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi penatai aku ke ngalih hari tu peninga ka nampung ke kita cherita kasau ba tusun ke 16. Nyadi tusun ke 15 cherita tu deleka ka aku naka. Bala sida kasau udah nemu nama utai ke nyadi ba sida serumah ke kumbai mati tinggang pungu, kumbai mati pantuk ular. Iya ke mati lebuh maya ke mandi nya dibunuh orang udah temu magang nya entelah nya tadi ne. Udah ditemu sida iya. Nyadi ketegal sida iya tetangkap ke siku munsuh ari rumah rekan iya ke benama Wan. Nyadi nya ke becherita. Kenu ko. Ari nya sida deh nemu magang utai ke nyadi ngelama tu. Ukai munyi utai ke disangka sida iya. Ukai baka nya. Lab semua nya endang mati laban munsuh magang. Nyadi. Iya ke mati dudi endar nya Baran deh. Iya ke nurun bira ke mandi nya bira kili nya. Ukai ketegal iya ke bira nya orang ke ngagai meda. Ukai ketegal ke bira nya aja. Nya nyau jaku kenang sida iya meda nya ke bira. Ha baka nya ku iya. Nyau jaku kenang sida nya bira nyu makai ai tai sida iya bapa jauh amat jauh. Ukai ketegal nya sida tu endang sigi dengki enggau bala kitai Iban ke diau ba menua nya. Laban ingat kita terubah sida datai kiya nyu bepantap. Tang sepi sida nya ke udah alah dia sida bejanji badu bekachau pengan diri enda ngasuh bala sida kasau tu. Makai utai tauka ngiga utai kili ngilah ari sempadan sida iya. Nyadi kulung kita kili engkami. Nya jaku janji sida iya aja, tang ati bala sida rekan maya nya endang sigi agi bedendam, bemunsuh. Nya ke sigi munsuh sida iya. Aa nya ke iya ke amat amat deh meda sida nyu beripa ku orang nya, nyu begiga ke nya. Ukai ketegal nya bira. Nyadi ketegal nya bira, nya jaku kenang meda nya tebira. Ari ulu nya baka nya ko. Ngambi ke nyamai agi didinga kita deh. Nyadi kenu ko cherita maya nya udah sida nemu utai tu ke nyadi ukai baka utai ke sangka suba sida iya empai berunding ka ngayau laban sida tu agi bebasa ke ulit niang baran. Ngai ga sida lalu ngayau kin. Patut meh ngelama tu kumbai kitai angat rumah kitai tu, kitai ke pindah kitu. Dini ka enda angat dianti baka nya nyau semampai dipupuk orang. Pia ga ko kasau ne. Nyadi nyau asai ka nyadi anti utai nya ka nyadi diinsul amat diinsul sida iya ulit ne tadi ngambi ke enda lama endo sida nyekap bala tang mengai nyadi diinsul nya. Sida nganti aja nganti ulit nya ke udah datai ba timpuh ke letak sida iya. Nya baru sida ka baum ngayau. Leka kitai dulu sida tu ke udah nganti ulit nya ke deketas endur sida iya ka ngayau. Diatu kitai nyau ngenang munsuh iya ke ba rumah rekan. Nyadi sida ke ba rumah rekan kenu ko cherita maya awan nya ke ngiga tubo. Ngiga tubo lama nal enda pulai nya nya bela baka nya. Meda nya lama enda pulai bini iya ke nganti nyau kasek kasek. Nama gaga awan tu pengat ngelama nya. Pia deh ko. Iya bangat te nyau sesan tubo ke debai sepuchuk dua puchuk tukup ke empa. Pia deh ko. Laban orang kelia. Mayuh penti enti ngiga tubo. Nyadi kitai kemaya hari tu enda ibuh penti ku utai baka nya. Nemu kita penti iya. Nyadi kenu ko tu orang kelia tu ngambika kitai bela ngingat utai ke disebut orang kelia. Enti sida iya ngiga tubo datai ba pun tubo tegah sida tubo ne. Tegah sida iya. Awak ke tubo nya tekenyit lalu pansut pia deh ko chukak baka butul laut ku sida iya. Pia ko tegah sida tu ngambi tubo nya pansut. Laban enggai ke tubo enda pansut kenu ke tu ukai utai amat tu baka utai endang orang kelia ke selalu ngereja utai baka tu. Enggai ke tubo nya siti aja ulih sida iya. Enti tubo nya sepuchuk aja. Enda tau dibai pulai enti enda dibelah dua. Nya penti orang kelia kitai diatu nadai au anang kita ngingat ke nya. Laban kebuah iya pia enti iya sepuchuk aja mali bilik kitai luchuk baka tubo nya siti aja. Tauka kitai nadai orang nampung turun temurun nya nadai ukai baka wi tampung tali rutan tampung danan ukai baka nya baka ijuk tampung penduk pecah periuk tanah ganti periuk petani ukai baka nya nadai enti ne ngemai tubo tubo sepuchuk aja pia ko penti orang kelia kebuah enda tau ngemai sepuchuk ka punas bilik nya luchuk pia ko nya nya ke amat amat ko orang kelia ari nya tadi pama datai ba pun tubo tegah ngicha ke bisi menua iti meh ke pansut lalu bai enda tau dua iti tau bai pulai enti siti aja dikeran ka ngemai belah dua. Aa baka nya ko orang kelia nya. Nya nya kebuah awan tu tadi kumbai bini iya ka ngiga tubo nyu sesan meda nya kelama. Nyadi meda enda datai ka enti datai enda datai. Enda puas ati laban nya kena jauh endur ngiga tubo ari ulu sida iya. Dia meh kenu ko cherita bini iya nya tadi deh bini awan. Lalu nurun ngiga awan laban nya kena jauh sigi enda bebaik ku orang. Iya ka meda nama pengawa awan nya ke ngelama nya ba pun tubo din pia deh ko. Nyadi iya lalu nurun kediri aja chayuk nya nurun kenu ko. Nyadi datai ba pun tubo peda bisi bekau tubo nya. Detumbak awan tadi tang awan nadai da peda iya dia. Nyadi deka ngau ke iya meda tak nadai da peda nadai ga awan nyaut. Eh kini ka awan tu. Tu bekau nyubak tubo tu bisi ga pia. Iya tu tak nadai ditu. Meda baka nya kenu ko cherita. Iya pulai enda alah kangau nadai temu madah ke sida serumah. Awan te nadai nyaut bekau ngiga tubo bisi dia. Tang iya kangau ke nadai pia deka chayuk. Nyadi meda baka nya eih angka iya tak mayuh pia deka sida serumah nya. Awak keh enti nadai datai pegila kitai ngiga. Pia deka sida serumah. Laban sida serumah tu ka nemu-nemu utai ke nyelai, sida iya ga udah ngepun ke utai deh. Nyadi pama bisi orang nyau, sigi orang nyin sangka. Nadai orang bukai deh. Ditu sida iya dulu dian bala sida kasau. Aa nya kebuah ka besangka-sangka pangan diri nya. Laban sida tu ngasai kediri udah ngereja ke orang dulu. Nya sida nyamai ne ka nyangka orang. Nyo nama deh anti datai semalam-malam nadai ke datai. Meda nya nadai datai ari tawas ari siti nadai ke datai. Dia meh chayuk te lalu madah sida serumah baru. Heh tak nadai pulai awan. Nama rengka iya beketo pia deh ko. Uji tuai rumah ngemai bala ngiga iya. Ni kitai nemu angka nya tak bejalai ke ulu kin. Pia deh ko. Chayuk madah ke sida tuai rumah rekan tadi. Nyadi sida tu endang semampai mayuh enti bejalai laban nemu diri udah mungkal orang. Enda berani sida kediri. Nyadi bebaik sida binyi, sida sukun, sida banguk, biju enggau tibu. Mayuh ke bukai ko. Sida lalu betangkan bejalai. Nyadi enda lama sida udah bejalai, sida iya datai ba endur sida iya ke munuh baran suba. Dia meh sida iya meda. Bukang tudah awan. Nyau garing-garing. Apu. Mati meh awan tu. Pia deh ko rekan. Bunuh musuh. Tu sigi nadai bukai tu sigi Iban dulu nya. Berani ga sida tu ngelaban kitai. Mungkal kitai sida tu. Pia deh ko rekan. Ukai mungkal nya tadi. Orang bebalas. Tang sida iya ngumbai mungkal. Nyadi anang jugau kitai. Tu sida udah ka bebunuh enggau kitai. Padah ka kitai rumah Engkuning nya. Tak kayau sekali sida iya. Ngambi sida jera. Pia deh ko rekan nya. Nyadi nama deh bang bukang tudah awan da bai sida pulai kenu ko. Nyadi pulai bukang awan nadai pala tumbak sida iya. Nyadi pia mega sida lalu ngemadah ke orang rumah Engkuning munsuh nya udah berani ngachau taja pa sida sebuah rumah aja pia ko tang sida nya udah berani ngachau kitai kitu. Nyadi kitai tu enda tau enda begumpul bebalas ngambi sida enggai ngachau kitu enti sida ngasai kediri enda tan sida ngelari kediri ari menua tu. Pia deh ko runding sida sida rekan tu. Nyadi nama deh maya nya kenu ko cherita baru ditumbak keh awan nya tadi deh. Baru ditumbak ke sida iya. Nadai ngira nganti udah ngetau ulit sida iya nadai basa ke nya lalu baum ngemai orang rumah Kuning laban kena sabar ngayau bala sida kasau. Kenu ko nya. Nyadi orang ke rumah Engkuning endang sigi setuju lama nya udah setuju. Nyadi Engkuning lalu nyebut ninga aum sida nya. Kati ku kitai tu ulih kitai tu ngelaban sida nya kitai tu aja. Iya udah kitai tu bepatap suba ngelaban sida terubah datai dia pedih enda laban sida nya. Aku enggai aku desalai orang da pala, pia ko tuai tuai rumah Engkuning. Nyi kita ka ati kita ka nadai ngawa ga ati asai nala aku rari aku, pia deh ko Engkuning. Enti bisi orang bukai agi nambah kitai tu angka baik agi ga ti kitai tu aja udah suba terubah sida datai kia. Eeh. Suba ga sida iya agi mayuh. De tu dia meda udah tiga orang ke dibunuh kitai iya ke tau ngayau dua iku indu suba enda ibuh kira nya. Nyadi orang ke pengayau tiga. Enda patut enda kurang nya. Enda patut sida agi negal suba ngering suba ga. Tiga udah kurang. Bisi menu sida ai lemi deh. Pia ga ko rekan. Nyadi meda baka nya. Pemai kita ga ati nalah lari ga. Pia deh ko Engkuning tadi. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita. Dia meh sida iya lalu mutus kaum nitih ke debai rekan. Nyadi enda bepenti ke laki chayuk ke baru udah tumbak. Angka sida aka beguna ke pala kini kena ngetu ulit kenu ko cherita. Nyadi maya nya sida udah baum mutus ke hari ni maya sida ke mansang ngalah ke rumah sida. Kitai Iban ke ari ulu sida nya pia deh ko. Nyadi sida tu udah putus aum datai ba aum sida iya, sida pelalu nurun. Kenu ko nya. Nurun sida tu tadi enda chukup ngena perengka kena ngayau meh laban enda sigi ngering diri ka ngelaban orang nya. Nyadi leka kitai sida tu ke nurun bejalai ke ulu tu enda sigi ngemansang bebunuh. Nya ke temu rumah nadai bukai nya aja rumah ke dia. Kenu ko. Ari nya sida nyamai nuju iya laban rumah nya ke siti aja. Nyadi diatu kitai ngenang bala sida kasau ke ba ari ulu sida nya tadi. Bala sida kasau tu. Endang sigi udah bisi bejanji meh. Ka ngayau sida rekan kia. Tang sida kasau agi bepenti ke ulit baran nya. Bepenti ke ulit ba reban lama diri ga ulit baran nya empai empai diketas. Sida iya enda ngayau. Tang taja baka nya kenu ko sida endang semampai bejaga laban nemu ulah bala rekan tu sigi enda manah nganti sida ke silap belama. Nya ko. Nyadi taja baka nya sida serumah iya ke indu-indu iya ke. Kira bini sida iya menyamai disebut kitai baka nya. Endang sigi semampai dasuh besedia ke seligi nibung magang. Besaup meh enti orang bisi ngalah ke rumah. Uji bepantap da tanah kitai enda ulih ngelaban nikau ke seligi nibung ari rumah pama meh besedia pia deh ko. Ruas endang sigi baka nya enda nemu nadai ruas ba tiap-tiap bilik sida dia. Bisi ai belama nya. Nyadi pia mega ruas nya endang sigi semampai dangat ai dia deh. Besedia lebih agi enti lemai hari. Laban takut ke munsuh tan ike enda temu tunga enda temu semaya lalu ngalah sida ai ba ruas udah besedia nyadi seligi nibung udah bisi. Nyadi orang ke laki nibung sigi semampai mayuh te ke kena sida besedia. Pia deh ko. Nyadi maya nya kenu ko sida iya. Agi ngulit sida tu. Iya ga empai entu bangat jauh. Dulu agi meh baran nya tadi tang ulit empai ketas. Ulit nya ga lama. Nyadi awan tu nibuh tang baru ditumbak ke sida lalu baum ngayau. Ni enda agi ngulit orang din. Nyadi tak benung bala sida kasau nya ke begelumu meh nya neh berandau meh sebelah ruai dia kenu ko. Dia meh bala rekan tu tadi lalu ngenatai kediri ngagai rumah sida kia. Berani sida rekan tu laban sida tu nyu dua buah rumah deh. Dua buah rumah mayuh sida tu bala bala engkuning nya pun mayuh. Bala rekan nya iya ke diatu ka binyi nya aja eh ka ka binyi ga ka awan nya aja ku udah mati. Nyadi bala engkuning tu kenu iya ke agi bisi dia Jeluing, Sigai, Untam, Bujai, Singut, Kalai nya bisi magang nya orang ke kering ke disebut nya orang ketegal sida iya dia kenu ko. Nyadi temu sida iya rumah. Kitai Iban ka iya ke dulu nya ke baru pindah kia temu sida nadai mayuh nya kebuah sida berani ngenatai kediri kia lalu enda belalai sekali tu laban sida nyum jauh mayuh tubuh deh. Nyadi datai sida dia betul enda ga orang ke ba rumah nya lalu bisi meda meda bala sida nya bisi datai dia meh sida lalu berara apuh nya bala musuh kai. Ari ili kitai ke suba nya bisi datai kitu peda nyin mih enggau sida nyin. Pia deh ko. Bala ke ari rumah meda kenu ko nya. Nyadi laban sida ke nemu nya disebut ke munsuh. Kasau tu tadi deh enggai ke sida nya tak niki ke rumah kenu ko. Dia meh kasau tu tadi tak kechit meh ke tanah tadi. Iya perlu. Ukai ngechit ke tanah, ngechit ke tanyu. Ngechit meh ke tanyu bebai ke duku sangkuh iya, iya pan lalu narit semua tangga sida dia. Nyamai laban nadai mayuh tangga ari ulu ari ili enggau tengah. Tangga digaga sida tu. Tu baru deh sida tu pindah kiya. Kenu ko tarit ke atas magang-magang laban rumah endang sigi digaga ke tinggi. Dia meh atai lalu ngechit ke baruh kenu ko nya. Kechit ke baruh ti siko iya aja. Nyadi bala ke bukai nyu beterangang ka nulung ka ka nurun te tangga udah tarit kasau. Sida iya enda dasuh kasau nurun ke tangga enggai ke munsuh niki ke atas. Nyadi maya nya kenu ko tak kasau aja ke baruh din ngelaban sida nya. Ngumba ga kasau tu. Nyadi sida nya bendar amat ngiga jalai ka nurun. Laban munsuh ke endang mayuh amat nyu bebalut ngelaban ngelaban kasau kediri aja dia. Kenu ko dia meh orang ke indu iya ke derumah tadi ke engka ke bisi meh nya ukai nya nyengala ke mayuh. Ai angat ke endang sigi udah dipanduk sida iya lalu ditanjah ke sida iya magang ke baruh. Pia mega seligi nibung lalu dibanchak banchak sida iya. Nyamai sida iya manchak laban maya nya siku aja kasau deh. Nyamai deka nangi. Enti bala sida nurun mega magang tadi pedih enda sida nangi. Nyadi pia mega bala iya ke laki derumah kin laban sida ukai nya negal kasau magang enda sida ulih ngekechit. Rumah gaga orang kelia enda sigi tinggi. Kebuah iya tinggi enggai ke datai ruruk munsuh ari baruh. Nya kebuah rumah tinggi ari nya sida nya enda ulih ngechit sida lalu betulung enggau orang indu nikau ke seligi nibung. Nyadi nama deh amat tak enda berasai sida nya dema seligi nibung. Iya ukai orang indu aja ke nikau nya orang laki dia dini enda lachup lachup nya seligi nibung ngena sida iya. Kenu ko mayuh sida betegaring dia. Nyadi. Leka kitai bala rekan ke mayuh betegaring. Nyadi bala binji tu tadi laban ke endang sigi da belakang bala rekan laban rekan ke ngulu sida kenu ko bala binji tu belakang meda bala bala rekan ke udah mayuh rebah laban seligi nibung. Dia meh Kuning tadi lalu madah ngagai bala iya. Lalu bejaku ngagai rekan iya. Enda alah tu enggau rekan. Bala aku bai ku lari deh mupok dia. Pia deh ko Kuning. Nyadi kenu ko cherita ka rekan nya bejaku ngai nyadi nal nya agi bepupuh ngelaban munsuh siko aja dia. Pia mega nyilat utai ke tikau ke orang ari atas ngemayuh nya ga seligi nibung ke tikau ke orang ari atas. Bala sida ke ngemayuh nya. Nyadi malik iya udah Mengkuning nya nyebut utai kena alah tadi. Peda Mengkuning enggau bala bala iya amat nadai dipeda dia agi. Nyadi rekan pemerening ngagai bala iya mayuh amat udah betegaring. Rekan tu kenu ko bala iya ke agi idup tadi majak bepantap ngelaban kasau kediri aja. Tang taja kasau nya siko dipeda belaban enggau dia sangkuh ke ari atas nadai ngetu nya nyu ukai siko nya tadi. Enti sida nya bisi nurun ke baruh enggau kasau pelaba bisi meh sida mati laban munsuh nya laban mayuh ga bala sida tu tadi. Tang nasib sida enda nurun ke baruh ngena seligi nibung ari atas. Amat tanda berasai tebumbuk-bumbuk demak sida enggau seligi nibung. Kenu ko cherita, rekan sepi utai enda alah peda iya bala engkuning ambih rari iya mupuk mengelari kediri. Nyadi bala iya tadi bala nembiak iya mayuh udah mati laban seligi nibung ari atas enggau laban kasau ke baruh nya. Kenu ko. Nah, ko jaku sida ka ngalah kitai ba. Tang sida iya nyu pulai ke penusah. Tulah sida tu. Nyadi nama deh sida iya ke ngerari kediri. Nyadi maya nya kenu ko kasau lalu berati ke pemayuh orang ke betegaring ba tengah laman dia. Nyadi iya meda deh iya ke nelaban iya engka meh bisi ke bepuluh iko iya ke rebah. Enda pia datai ke sepuluh iko rebah laban iya enda membaka, tang iya ke laban Siligi Nibong ke ari atas nya, nya ke mayuh amat kenu ko. Amat mayuh bala sida tu tadi. Siligi Nibong ke nutuk sebelah pegu, sebelah rekung, sebelah rusuk, tutuk Siligi Nibong nya tak agi lekat agi mengkang. Ukai nya gaga sengapa. Tentu Siligi nya bisi disepuh orang enggau ipuh. Enda nya sengapa laba aku. Laban ngambi ke kena telih mimit mati meh laban iya. Nya kebuah kenu ko cherita sida rekan tu tadi kena mujur rekan lepu ngelari kediri nyadi bala rekan mayuh amat udah rebah dia. Iya ke tinggal ambih dua tiga iko bala rekan ke ulih enggau rari. Tang bala ke ari rumah Engkuning semua lari magang-magang nya laban nemu utai enda alah. Rumah Engkuning tu sigi udah enggai suba, sigi udah madah enti agi kitai tu aja sigi enda ulih. Pia ka iya keran ka ngiga sida iya bala sida iya agi. Enti agi bisi semak nya giga aja. Nya ka dibai pia deka runding Engkuning tu tang rekan majak ngemai iya. Ya. Nyadi nya utai ke nyadi ba sida iya, sida iya enda mujur. Nyadi kenu ko cherita maya nya dia merekan eh kasau lalu ngasuh sida ke ari rumah ngurul ke tangga munsuh udah nadai agi. Nurul ke tangga kasau lalu nurun ngangau sida ngasuh nurun magang. Nurun ngambi kediri pala laban tu ukai dengah aku aja pia ku kasau. Kitai sama bedengah. Indu pun bisi bedengah laban orang indu nikau ke seligi nibung orang laki nikau ke engka ke ari atas tadi. Ni ke nanyah ai. Kenu ko bangkai bala munsuh bala rekan ke dia mayuh lukus ah. Kati ku enda deh ai benung angat tanjah ke orang ari atas. Nyu mayuh mati lukus meh kedua iya. Nya agi ga nyu de tumbuk enggau seligi nibung kati ku enda deh dini sida tan. Nyadi maya nya. Udah bala sida kasau nurun magang ke ari rumah sida begumpul kepala naka pengaga sida iya. Gaga baka nya aja tang meh bangkai nya mayuh mayuh nya danyut sida da buai kai laban ngai nyadi danyut nal ke ai sungai tu pedih nal deh agi ka but but iya. Nyadi enda alai gaga baka nya magang bisi ditunu kedua kenu ko bisi ditunu sida laban ngai ke but deh. Nyadi enti iya but kitai nemu ikan tu mak taja punya buai dikili iya ke ari ili ikan tu mudik ke ulu mega makai bangkai nya ka deh uhh nya kebuah sida mayuh mayuh ditunu ga bangkai enta deh kenu ko. Nyaa nama deh mujur amat sida ngetan ke menua dia kenu ko cherita bala sida kasau tu berasai senang ati meh laban Meda bala munsuh ke ka selalu amat ngachau sida. Temu sida nadai nadai munsuh bukai deh. Sigi nya iya ke suba. Udah enda mujur takut sida iya enggai sida iya agi. Pia deh ko runding kasau tu tadi. Ari nya sida nyu gaga kenu ko. Udah kira udah mujur ngalah ke munsuh nya. Nyadi leka kitai bala sida kasau tu ke nyu gaga. Sida ke ngetas ulit baran nya lalu ngena pala nya meh. Nya mujur amat danjung ke orang pala meh reti iya baka nya. Nyadi nama ne udah nya diketas sida iya ulit baran nya. Diatu kitai ngenang bala sida rekan iya ke ngerari kediri tadi enggau bala engkuning. Rekan kenu ku cherita iya ke ulih lari tadi tuai rumah rekan empu. Binyi, sukun enggau banguk. Banguk-banguk nya orang ke ulih lari tadi kenu ko. Nyadi sida nya ke ngelari kediri tadi tak mulai ke empu ngagai rumah sida iya. Datai sida da rumah kenu ko tak enggau ati ke tusah. Ko jaku ka munas ke Iban ke ari ulu sida iya. Tang sekali tu nyu sida ke jeku orang nyu nadai orang. Nyu ukai baka bayar iya kelima iko udah dibunuh sida suba tu. Nyu lebih bayar tu nyu belipat. Nyadi orang ke rumah Engkuning kenu ko maya nya nadai siko mati. Laban tuai rumah Engkuning tu lalu empai pantap meda utai nya mayuh lalu madah ke utai enda alah iya ngemai bala ari. Laban iya sigi enggai, iya udah nemu Iban nya enda alah laban agi kitai tu pia deh ko iya. Tang tuai rumah rekan kerat ka ngemai iya. Nyadi kenu ko cherita bala tuai Engkuning tu tadi enggau nembiak iya pulai ke rumah sida enda entu ka mansut kediri meh. Tang nyu udah berapa hari enta enda mukai-mukai rekan enggau bala iya ke agi idup tetap bejalai ngagai sida Engkuning kia. Madah ke amat jai, amat jai kita akih unggal. Tak enda bebah-bah kita lari. Ati utai enda alah kitai madah bersama enda alah nya kita tak lari dulu baru baru ngangau. Peda dik bala aku nadai nadai mayuh tinggal iya ke endang sigi tau enggau ngayau iya ke tau enggau bebunuh ka binyi sukun enggau banguk aja enggau aku agi agi bisi. Bala dik mayuh manah enda tang nadai mati uji sama bisi mati ga kitai pia deh ko rekan baru puas ati tu ngeraka amat dik tu. Pia deh ko. Ih, dik ke keran ka mai aku sigi madah enda alah. Iban ukai nya baka kitai da enti bepantap. Ukai ka pantap sengapa sida nya. Enda alang-alang sida nya patap, enda sigi patap sida iya. Patap bunuh meh. Pia deh ko iya. Ngan sida iya pantap bunuh meh. Tang kati ko enggau orang ke enda alai. Nya. Nyadi anti kitai agi ka balas ninga jaku kaban. Giga bala kitai ke bukai bisi 45 buah rumah kitai ngalah ke sida iya kin. Nya baru kitai bisi jalai ke kitai dua buah rumah udah jera aku suba. Nasib enda mati maya nya. Dini aku ka deh. Mih aku tu ka nikal rantau jalai pia deh ko Engkuning nya. Ba rantau jalai udah ka nikal ko amat iya ngingat ke suba enda alai. Ngumba ga rekan tu keran enda ka ngemai nya. Nyadi ninga jako Engkuning ke munyi nya amat munyi kudi nya unggal. Ila mih kitai begiga ke orang baru ga. Anang kitai ngelak ke iban nya. Berumah ari ulu kitai dia. Abis tanah kitai ila, kitai udah peda. Peda kita pendam sida nyau kili meh, ukai nitih ke janji suba. Pia deh ko rekan majak sida nya kili ila. Ati bumai sida nya ngai belala ambih kampung ditebang ila kampung ba menua kitai ga ba bagi kitai ga digiga sida iya buah ila tebang sida iya. Pia nya ku tai kenangi enggai ke nebang buah ba kampung sida iya. Kenu ko cherita nyadi meda baka nya. Engkuning lalu madah ngemai sida iya anang guai dulu diatu. Kitai ngiga begempung naka ni bala kitai ulih gumpul. Nyadi enti enda ulih setaun dua taun kitai ngiga bala. Asal kitai bisi betemu ke bala bai begulai ngambi ke mayuh agi kitai diau ba menua tu nyadi enda alah sida ngelaban kitai. Pia deka runding kuning kenu ko cherita amat. Penemu Engkuning nya betul. Enti sida amat bisi bulih bala ngemayuh nya, sigi dikira enda tan bala sida kasau. Laban Engkuning tu orang ke besabar. Enda ulih taun tu, taun bukai, enda ulih taun siti, taun siti. Asal kitai udah mayuh baru tau nyerang Iban. Pia ko Engkuning tu. Nyadi nyu tebuka runding rekan ninga jaku Engkuning munyi nya kenu ku cherita. Iya pengasai diri amat salah ga pengawa ke dikereja iya. Ngelama tu. Nyadi pengawa sida ke mupuk ngelama tu pan salah. Enti temu orang nya mutai ke nyadi. Ari nya kenu ku cherita Engkuning lalu bisi meri jaku ajal mimit ngagai rekan. Rekan lalu nerima ajal iya nya jam kitai pan nerima ajal kitai nyadi peninga au cherita Kasau ba tusun ke 16 leka keditu. Nyadi tusun ke dua uhh 17 dinga kitai baru enti bisi peluang uhh pengila pengila engka nadai peluang hari minggu nyadi engka lusa uhh kitai datai baru uhh nampung cherita tu ujung ke agi. Nyadi ba tusun ke 17 kitai ninga ila bisi enda sida tu temu ke bansa sida iya. Sida tu keran ka begiga. Tang bekeni ko gaya sida kasau laban nyu ngasai ke balat enggau munsuh ngachau dia. Ka ngemai bala bukai pindah kia ga ila. Ingat kita agi bisi bala bukai kitai Iban ke ba menua din suba. Aa angka nya ka derunding kasau ila. Ba tusun ka datai ni buah aku nerus ke ditu. Ambi kitai bela nemu nya kelu-kelu mimit aja ke diberi aku tu. Laban aku udah macha ke ujung nya aku buah nyebut mung nya. Nyadi nya aja ari aku peninga arap kita teperindang mujur semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.